بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Séance numéro 11 sur le cours de l'étude analytique de l'espace, niveau Bac 1 sciences maths, l'année scolaire 2021-2022. Nous allons continuer notre cours. Dans cette séance, on va voir les positions relatives de deux plans dans l'espace. Soit P et P', deux plans de l'espace. Deux plans de l'espace. Les positions relatives de P et P', les positions relatives de P et P' sont, on a déjà vu ça dans la deuxième année collégien, on a étudié les positions relatives de deux plans dans l'espace, et on a dit que deux plans dans l'espace peuvent être confondus ou strictement parallèles, c'est-à-dire il n'y a aucun point d'intersection entre les deux, ou ils se coupent suivant une droite. Donc on va écrire ça. Donc les positions relatives de deux P et P' sont la première position, P et P' confondus. Deux plans confondus, c'est-à-dire P est égal à P'. Le plan P est égal au plan P'. Deuxième position relative de P et P', c'est que P et P' sont strictement parallèles. Sont strictement parallèles. C'est-à-dire, leur intersection est vide. Leur intersection est vide. Autrement dit, il n'y a aucun point qui appartient au plan P et P' en même temps. C'est pourquoi on a dit leur intersection est vide. Autrement dit, P inter P' est égal à l'ensemble vide. Troisième cas, ou bien troisième position, P et P' se coupent suivant une droite. Se coupent suivant une droite. Si deux plans se coupent, alors ils vont se couper suivant une droite. نشوفوا بحال la position الأولى, le plan P وهذا le plan P و le plan P' اللي غادي نرسم فوق منه بالأحمر. Ces deux plans sont confondus, c'est-à-dire tous les points du plan P sont aussi les points du plan P', et réciproquement, tout point du plan P' est aussi un point du plan P. كاينه la position الاخرى, عندنا le plan P par exemple comme ça, et le plan P' est strictement parallèle au plan P. باش تشوفوا هادشي مزيان, رسموا un petit parallélépipède rectangle. فيه تيبان لنا les positions ديال ال plan بسهولة. Voilà, ça c'est un parallélépipède rectangle. رسموا غير à main levée. Ici je pose par exemple A, B, C, D. Ici A', B', C', D'. Par exemple, ici, j'ai le plan ABC. Et ici, le plan A', B', C'. Ces deux plans sont parallèles ou strictement parallèles. On peut aussi parler du parallélisme entre le plan AB, B', A' et le plan DC, C', D'. Vous voyez? Maintenant, troisième cas, on peut aussi l'utiliser dans un parallélépipède rectangle, بحال هاد le plan اللي غادي نرسم بالخضر. Voilà ce plan-là. Donc, le plan A, B', C', D', comme vous voyez, il coupe le plan de base qui est A, A', B', C', D', et se coupe suivant cette droite, اللي هي droite D', C'. يلا نشوفوا هادشي في GeoGebra. مادام عندنا GeoGebra حنا غادي نحاولوا نشوفوا هادشي في GeoGebra بتكون العمليه افضل. On va voir ça dans le logiciel GeoGebra. Voilà le parallélépipède rectangle que j'ai tracé ici dans le logiciel GeoGebra. A, B, C, D, A, B, C, D, I, J, I, J, K, L. Vous voyez ici le plan qui passe par les trois points I, J et K est parallèle au plan qui passe par les trois points A, B, C. Ils sont strictement parallèles. Ils sont strictement parallèles. تلاحظ في هذه الوضعيه تتبان هذا ال plan اللي عندنا الفوق بحال une droite، وهذا ال plan اللي لتحت بحال une droite. الا تشوفوا من هذه الوضعيه. Oui, donc ces deux plans sont strictement parallèles. Vous voyez? Donc il n'y a aucun point d'intersection entre eux. Donc leur intersection est vide. هذا هو le vide اللي بيناتهم. فهمتوا؟ ما كاينش شي point اللي تنتمي لل plan الاول تنتمي لل plan الثاني. متفقين؟ نقدروا نتكلموا على ال plan A, B, C, D avec lui-même. Ce sont deux plans confondus. Ou le plan I, J, K, L avec le même plan I, J, K, L. Ce sont deux plans confondus. Maintenant, je vais vous montrer la position dans l'espace de deux plans qui se coupent suivant une droite. Donc maintenant, le plan A, B, K, L avec le plan A, B, C, D. Donc je vais écrire le plan A, B, K, L. Donc j'écris plan. Voilà, plan عندي. ونزل تحت غادي نلقى le plan qui passe par trois points. Voilà. Le premier point, c'est A. Donc je marque A. Le deuxième point, c'est B. و le troisième point, c'est K. Voilà. هذا le plan غادي نتراسي bleu bleu. Ah, le bleu. Avec des couleurs concentrées. Et comme vous voyez, ce plan, les A, B, K, L, il coupe la base, le plan A, B, C, D, suivant cette droite, la droite, je peux la tracer si vous voulez. C'est la droite AB, qui passe par le point A et qui passe par le point B. Donc là, il y a deux plans qui se coupent, ils vont se couper suivant une droite. بحال كي تشوف هنا في الشكل. وعندنا ثاني هذا le plan A, B, K, L, il coupe le plan I, J, K, L suivant cette droite. اللي هي la droite KL. ها هي. فهمنا؟ Voilà. Donc حنا غادي نشوفوا هاد les deux plans اللي حمرين. نشوفوا l'équation cartésienne ديالهم في GeoGebra، نشوفوا واش كاين شي علاقه بيناتهم. Regarde, انا غادي ندخل لك هاد la partie تشوفها. ها هي، لاحظ هنا، بلاتي طلع شويه الفوق. ما كتبوش ليا ال plan، واخا oui هنايا مكتوب le plan. Le plan ABK, le plan A, لا بغيت انا les deux plans اللي بالاحمر. ما عطاوناش l'équation cartésienne. واخا، دابا نوريك شي وضعيه اللي فيها l'équation cartésienne باش تشوفوا، قبل ما نبداو هاد ال paragraphe، نشوفوا اش يقول GeoGebra في هاد الشيء. Et là maintenant, j'ai ouvert une nouvelle page. هنا غادي ندير واحد l'équation cartésienne, par exemple moins 3x, moins 3x plus 5y, par exemple 5y moins 3z, moins 3z égale 0. ياك هذه هي l'équation cartésienne d'un plan. او رسم لي هذا le plan، بلاتي. تشوفوا هذا ال plan، ها هو هذا ال plan ديالنا. Dans l'équation cartésienne, c'est moins 3x plus y moins 4 moins 3z est égal à 0. نزيد plus 1 باش ما تكونش هذه حالة خاصة، ندير هنا plus 1. Voilà. Donc voici notre plan. ندير واحد la couleur. Je vais le colorier en rouge, par exemple. Voilà. Ça, c'est mon plan. Le plan dans l'équation cartésienne, moins 3x plus 5y moins 3z plus 1 égale à 0. Donc غناخذ ال plan الثاني، شوف اش غادي ندير. غادي ناخذ ندير moins 3x plus 5y moins 3z et moins 3z. Maintenant, je change 1, je vais mettre plus 9, par exemple. نشوفوا الشكل اللي بيعطينا. Moins 3x لا est égal à 0, est égal à 0. Voici l'équation cartésienne de l'autre plan. Et donc il y a le plan qui est colorié en rouge et le plan qui est colorié en bleu. لاحظ les deux équations ديالهم. هنا كتبنا moins 3x plus 5y moins 3z plus 1 égale à 0، عطاتنا هذا ال plan اللي qui est en rouge. وعندنا كتبنا هنا moins 3x plus 5y moins 3z plus 9, on a changé 1 par 9 et on a trouvé l'autre plan. Vous voyez, لاحظتي مزيان les deux plans, comment ils sont? Oui, ils sont parallèles, hein? Ces deux plans sont parallèles. Donc ملي غنشونجيو هاد la valeur، هادوك نبدلوها، شوف مزيان اش بيوقع. 11، شتي؟ اذا تيبقى هاد le plan اللي هو en bleu parallèle au plan qui est en rouge، ولكن غير تتلقاه بعد منه شويه. قبل كان قريب ودروكا بعد. نعاود نديرو تاني هنا plus، نشونجيو هاد le nombre، نديرو plus 15. لاحظ هو غادي يبعد شويه تاني، متفقين؟ وبقى ديما parallèle الاول. ملي حفظت دروكا على هاد les coefficients moins 3 moins 3 5 5 moins 3 moins 3، ولكن شونجيت هاد z، l'élément d الاخراني d، حيت l'équation cartésienne, d'une manière générale, il s'écrit sous forme de ax plus by plus c z plus d est égal à 0. داك d هي اللي بدا نبدل هنا، بدا نبدل d، تيبقاو les deux plans parallèles، متفقين؟ ولكن اما تيكونوا تيقربوا لبعضياتهم ولا تيبعدوا على حساب هاد l'élément اللي درنا هنا، متفقين؟ ها انت بحال درك الا رجعنا درنا غير plus 5، ها plus 5، هو بتلقاه قرب ليها، شتي؟ وبقى parallèle، شتي؟ دروكا حنا تنشوفوا هادشي géométriquement، عاد نتكلموا في l'explication analytique. Oui، من بعد نشوفوا l'explication analytique. Voilà, je continue. دروكا رد البال معايا، الا خديت هاد ال coefficient moins 3 وضربته في un nombre 2، وحتى هذا ضربته في un nombre 2، وهذا في un nombre 2، متفقين؟ وخليت هاد le 5. Regarde, moins 3 fois 2, c'est moins 6. أنا غادي نبدلها moins 6. 5 fois 2, 10. Moins 3 fois 2, c'est moins 6. Entrée. لاحظتي مزيان؟ Est-ce que les plans prennent une autre forme que le parallélisme? Bien sûr, بقاو لنا les deux plans parallèles. شفتوا؟ غير زادوا قربوا تاني. متفقين؟ Donc, qu'est-ce que j'ai fait ici? J'ai pris هاد le nombre A, je vais le multiplier par le même nombre. 2, عطاني moins 6, puis 5 par le même nombre, et ça m'a donné 6. Et j'ai multiplié moins 3 par 2, ça donne moins 6. Et j'ai gardé le 5, vous voyez, j'ai trouvé deux plans parallèles. بالنسبة ل deux plans parallèles, كاينه واحد العلاقة بين هذا A وهذا A prime, وواحد العلاقة بين B و B prime, وبين C و C prime. N'est-ce pas? Quelle est cette relation? Oui, il y a une relation de proportionnalité entre A, B, C et A', B', C'. هنا في هذا المثال A, B, C sont respectivement moins 3, 5, moins 3. A', B', C' sont respectivement moins 6, 10, moins 6. Donc s'il y a une relation de proportionnalité entre les valeurs A, B, C et les valeurs A', B', C', alors les deux plans sont parallèles. متفقين؟ الا ما بقاش la relation ديال proportionnalité, بحال دركا عوض moins 6 درنا moins 4 ودرنا entrée, لاحظ مزيان شنو وقع: les deux plans se coupent suivant une droite. هاي هاد la droite, c'est celle-là. Les deux plans se coupent suivant une droite. Après, نعاودو نبدلو هاد moins 4, نديرو مثلا moins 7, بغيت changer تاني وعطانا ديما deux plans qui se coupent en une droite ou bien se coupent suivant une droite. هكا تنقولوا les deux plans se coupent suivant une droite. علاش؟ لان ما كاينش واحد la proportionnalité entre les valeurs de A, B, C et les valeurs de A', B', C'. متفقين؟ اما هذا le nombre d اللي كاين هنا, الا كانوا les deux plans parallèles, تيعطينا هي بحال قلنا تي changer هي la distance بيناتهم, اما تتكون la distance قريبه ولا بعيده على حساب le nombre اللي تنحطو هنايا. ولكن si on garde une proportionnalité entre les nombres A, B, C et A', B', C'. Donc هادشي شفناه géométriquement. أرا نشوفوه analytiquement. قبل ما نبداو في l'étude analytique ديال les deux plans P et P' في l'espace, je vais vous rappeler quelque chose que vous connaissez déjà. تتذكر معايا في ال troisième année ملي كنا خدامين في le système de deux équations à deux inconnues, ax plus by plus c égale à 0 و a'x plus b'y plus c' est égal à 0. Et on a résolu graphiquement ce système en se basant sur la figure. Qu'est-ce qu'on a fait? On a dit que puisque la première équation est de la forme ax plus by plus c est égal à 0, supposons que le couple AB non nul, alors delta, la droite qui représente l'équation ax plus by plus c dans le plan, c'est-à-dire delta a pour équation ax plus by plus c est égal à 0. Delta prime, c'est la droite qui représente l'équation a'x plus b'y plus c' dans le plan. Et on a résolu le système formé par les deux équations ax plus by plus c égale à 0 et a'x plus b'y plus c' est égal à 0 géométriquement, en disant que delta et delta prime se coupent en un point si le déterminant, المسألة ديال déterminant قلناها في le tronc commun, ولكن في ال quatrième année, يعني في troisième année collégien, تكلمنا على هادشي ولكن بطريقة أخرى. كنت نقولوا le vecteur directeur de la droite delta avec le vecteur de la droite delta prime sont colinéaires ou bien ils ont la même pente. هضرنا على بالنسبه لل troisième année على la pente ولا la colinéarité entre deux vecteurs، ولكن في tronc commun هضرنا على déterminant. قلنا la droite delta coupe la droite delta prime, c'est le déterminant que vous voyez هذا A prime B B prime est différent de 0. Donc si le déterminant formé par les deux nombres A prime et les deux nombres B B prime, il est différent de 0. Alors la droite delta et coupe la droite delta prime, c'est-à-dire le système il a une unique solution. وهذيك la solution تلقاوها نقولوا c'est le point E de coordonnées x delta ou bien delta x sur delta, delta y sur delta. متفقين؟ عرفنا delta x كي تلقاوها و delta y كي تلقاوها. Et lorsque ce déterminant est égal à 0, alors la droite delta est parallèle à la droite delta prime. وفي هذه الحالة إما غادي يكونوا confondus ولا strictement parallèles, c'est-à-dire leur intersection est vide. باش تنعرفوا واش parallèle، واش bien sûr strictement parallèle ou confondu، تناخذوا واحد le point qui appartient à la droite delta وتنشوفوا est-ce qu'il appartient à la droite delta prime ou non. متفقين؟ ولا تنديروا l'équation réduite ديال la droite delta s'il existe ou l'équation réduite ديال la droite delta prime، ولقينا بان l'ordonnée à l'origine ديال la première droite delta est différente de l'ordonnée à l'origine de la deuxième droite delta prime, alors les deux droites sont strictement parallèles, c'est-à-dire leur intersection est vide. Vous voyez, وهذه كانت هي la résolution géométrique d'un système de deux équations à deux inconnues. نفس الكلام غادي نقولوه دروكا في le plan. Ce qu'on va voir maintenant. Posons le plan P d'équation cartésienne AX plus BY plus CZ est égal à 0, plus D, plutôt, j'oublie toujours D, plus D est égal à 0. Bon, هذه هي l'équation cartésienne d'un plan. Et P' d'équation cartésienne A'X plus B'Y plus C'Z plus D' est égal à 0. Soit le point M de coordonnées X, Y, Z qui appartient à P inter P'. Et bien sûr, pendant la démonstration, on va trouver les trois cas qu'on a déjà étudiés avant. C'est-à-dire, on va trouver quand est-ce que les deux plans sont strictement parallèles, quand est-ce qu'ils sont confondus, quand est-ce que leur intersection est une droite. Vous voyez? Cela se fait à partir de la résolution de ce système. Donc le point M de coordonnées x, y, z appartient à P inter P', ceci équivaut à dire que AX plus BY plus CZ plus D. انت لاحظت هاد كنت كاتب هنا plus وحركت l'écran ولات ليا moins، وهذا هو المشكل اللي كان دائما تيوقع ليا وقت ما كنت تندير des opérations. ملي ترجع لهادي ملي تلقى moins تبدا خدام ب moins وتنسى بانه راه تبدلات. ردوا معايا البال الله يرضي عليكم بهذه القضيه، ولا وقع شي خطا بهذا الشكل اعذروني لانه هذا هو السبب ديال الاخطاء. Donc plus D est égal à 0 puisque le point M appartient au plan P. Et aussi A'X plus B'Y plus C'Z plus D' est égal à 0, puisque le point M appartient aussi au plan P'. Donc maintenant, nous allons résoudre ce système. Comment on va faire? Puisqu'il est formé par deux équations, donc on va chercher par exemple l'inconnu x et l'inconnu y en fonction de z. Donc غادي نكتبوا هنا ax plus by. égale moins CZ moins D. وهنا A prime X plus B prime Y est égal, ça c'est Y, est égal moins CZ, moins C prime Z plutôt, moins D prime. Bon, comment savoir ce système a une solution ou non? On va se baser sur le déterminant extrait, les wana, le déterminant formé par les quatre nombres A, A', B, B'. Il est le déterminant non nul, alors le système il a une unique solution. ولكن هاد l'unique solution راه s'écrit en fonction de Z. تفهمنا؟ Donc on va écrire ça. Si le déterminant formé par les nombres A, A', B, B', بحال كي شفنا في tronc commun. Si ce déterminant est différent de 0, اللي هو بحال نقولوا delta, si delta différent de 0, alors ce système a une unique solution XY, ولكن en fonction de Z. بيولي Z هنا تيلعب دور ديال البارامتر. متفقين؟ Donc في هذه الحالة les deux plans P et P' se coupent suivant une droite. Par suite, les deux plans P et P' se coupent suivant une droite. نقدروا نسميوها suivant une droite delta. عاد تقول لي باش عرفتي هاد la droite delta، ما كما تقول les deux plans vont se couper en un point puisque le système عنده une unique solution. ولكن ما تنساش هاد la solution كي قلنا راه s'écrit en fonction de z. بحال دروكا x غتلقى غير هذا غير exemple. Par exemple غتلقى x est égal à un certain nombre m fois z plus un certain nombre n. وبغيت تلقى y est égal à un certain nombre m' fois z plus un certain nombre n'. D'accord? Parce que j'ai dit que la solution du système, effectivement, il est unique, puisqu'il s'écrit sous forme d'un couple xy, اللي هو mz plus n, m'z plus n'. ولكن ما تنساش بأن x est en fonction de z, y en fonction de z, n'est-ce pas؟ غتقول لي فين هو l'ordonnée ديال ال point، فين هي la cote؟ ها x قلنا تتساوي هذه و y ها هي la cote سهله، تتشد z غادي نقولوا بحال z est égal z. OK حنا ما غادي نديروش هذه العمليه، غادي نشونجيو z ونعطيوها الفا، بتولي هنايا alpha alpha alpha. وبتولي هاد l'écriture elle est écrite sous forme d'un système. هاد ال système هو la représentation paramétrique ديال la droite delta. Donc les deux plans P et P' se coupent suivant une droite delta dont la représentation paramétrique est la suivante. Vous avez X qui s'écrit en fonction de alpha, Z alpha, et Y s'écrit en fonction de alpha, et Z qui est égal à alpha. إذن هذه هي la représentation paramétrique ديال la droite delta. هادشي غادي نشوفوه في التمارين، غادي نقولوا غير les deux plans P et P' se coupent suivant une droite delta، بلا ما نكتبوش هاد l'écriture لانه هنا تاني غادي نقولو كي غادي نديرو تلقاو M وكي غادي نديرو تلقاو N، وخصنا تاني نخدمو في les lettres A B A prime B prime وغادي نخربقو راسنا. اللهم خلي هادي حتى التمارين، المهم تذكرها مزيان. Donc وهذا الشيء اللي قلنا بالنسبه لهاد le déterminant A A prime B B prime نقدروا نقولوه بالنسبه ل déterminant اخر. مثلا نشد هاد A x هي اللي نديها لهنا ونرد C z لهنا، moins C z نردها لهنا، بيولي ال système بهاد l'écriture. ها هو، رد البال، بيولي s'écrit comme ça: B y plus C z est égal moins ax moins d، والاخر b prime y plus c prime z est égal moins a prime x moins d prime. نقدر نخدم ال système ديالي بهذه الطريقه هذه. متفقين؟ بيولي عندي هنا les deux inconnues اللي تنقلب عليهم هما y و z، ولكن بجوجهم vont être déterminés en fonction de x, n'est-ce pas؟ إذن فين هو دلتا هنايا؟ Donc هنا دلتا بيكون هو B B prime C C prime. وغادي نقولوا ثاني هاد le système il a une unique solution si ce déterminant اللي هو B B prime C C prime différent de 0. Donc si ce déterminant différent de 0, alors ce système il a une unique solution. C'est un couple XY, c'est un couple plutôt YZ, YZ, تنهضري على هذا ال système. C'est un couple YZ qui s'écrit en fonction de X. وفي هذه الحالة les deux plans تاني P et P prime se coupent suivant une droite delta، وغادي نلقاو l'expression paramétrique ديال la droite delta، وبيولي هاد x عندنا بيولي هو اش قلنا، اش نقولوا؟ Le paramètre. بيولي هو le paramètre، نقدر نعطيه x، نعطيه الفا ولا t ولا بيتا، فهمتي؟ ونلقاو ثاني l'équation ou bien la représentation paramétrique ديال la droite delta. Donc شتي عطانا déterminant اخر. نفرضوا ثاني y اللي ديناها الجهه الاخرى، بتولي l'écriture هكا بهذا الشكل، بتولي A x plus C z est égal moins B y moins d. وهنا بتكون عندنا A prime x plus C prime z est égal à moins B prime y moins D prime. Donc تاني هاد ال système، هاد l'écriture اللي عندنا، il a une unique solution si ce déterminant، او حنا غنكتبوه اللي هو A A prime C C prime différent de 0. Donc si ce déterminant est différent de 0, alors ce système il a une unique solution اللي هو le couple XZ qui s'écrit en fonction de Y. وبينا نلقاو تاني les deux plans P et P prime se coupent suivant une droite delta qui a une représentation paramétrique، وبيكون تاني le paramètre تما هو Y اللي غادي نعطيوه par exemple alpha ولا بيتا ولا غاما ولا لامدا اللي بغينا، يعني بحال داكشي اللي درنا، اللي كتبنا في الاول على ال système اللي خدمنا به. متفقين؟ Donc تتلاحظ بالنسبه ل chaque écriture du système عطاتنا واحد déterminant. غنكتبوا لك هذوك les déterminants مره واحده. Déterminant الاول، بلاتي نحيد هذا. ال déterminant الاول هو A A prime B B prime. قلنا الا كان هذا le déterminant différent de zéro, le système a une unique solution. وعاوتاني ال déterminant الثاني اللي لقينا هو A A prime C C prime. إلا كان تاني هاد le déterminant différent de 0, le système il a une unique solution. Et toujours les deux plans se coupent suivant une droite. والآخر B C B prime C prime. إلا كان هاد le déterminant تا هو différent de 0, le système a une unique solution. Et les deux plans se coupent suivant une droite. Donc si A, ce déterminant, si ce déterminant est différent de 0, ou ce déterminant différent de 0, ou. 0, ce déterminant différent de 0, alors les deux plans P et P' se coupent suivant une droite delta. N'est-ce pas? Maintenant, le contraire. Si ce déterminant est égal à 0, et ce déterminant est égal à 0, et ce déterminant aussi est égal à 0. Alors, comment on va trouver les deux plans P et P'? N'est-ce pas? Donc, ce qu'on va voir maintenant. Bon, regarde ce que j'ai écrit ici. Il en est de même si ce déterminant différent de 0, je m'excuse, différent de 0, et ce déterminant différent de 0. يعني إلا كان le déterminant différent de 0, راه les deux plans P et P' se coupent suivant une droite delta. ثاني إلا كان le déterminant B, B', C, C' différent de 0, راه les deux plans P et P' se coupent suivant une droite delta. هادشي اللي شرحت قبل. متفقين؟ دروكا اجي إلا خدينا هاد les déterminants بثلاثة، هذا مع هذا مع هذا كلهم sont nuls. اش غادي يوقع بالنسبة les deux plans P et P'? Voyons ça de près. Alors, شوف معايا هاد le vecteur U de coordonnées A, B, C et هاد le vecteur V de coordonnées A', B', C'. شوف معايا هاد les deux vecteurs. قلنا AA', le déterminant AA', BB' est égal à 0. Le déterminant, c'est un déterminant extrait de ces deux vecteurs. Ah, ok, là. A, B, A', B', est égal à 0. وهذا le déterminant الثاني اللي هو A, A', C, C', هو A, A', C, C', c'est un déterminant extrait من هذه l'écriture. غير واحد changement بسيط هنا كان عليا نكتب غير هاد، راه نقدروا نبدلوا هاد ال C مع نجيبوها لهنا وهاد A prime تجي لهنا راه تعطينا le même déterminant. حتى هنا هاد A مع B، هاد B مع A prime، حتى هنا plutôt هاد B مع A prime، الا جبت هاد B لهنا وهاد A prime لهنا راه بيكون عندنا نفس ال déterminant. متفقين؟ واخا هنا مكتوب بطريقه اخرى. Donc حتى هذا c'est un déterminant extrait من هذا. وحتى الاخر le dernier B B prime C C prime، الا جبت B prime لهنا ال C و C رديتها بلاصه B prime راه بيكون un déterminant extrait de ces deux vecteurs. متفقين؟ Donc les trois déterminants sont nuls, c'est-à-dire les deux vecteurs U, V sont comment? Oui, sont colinéaires. هادشي اللي بغينا نوصلو ليه. Sont colinéaires. Sont colinéaires. هادو كي قلنا راه sont des déterminants extraits من هاد les deux vecteurs، واخا ما مكتوبينش بالطريقه اللي كنا شفنا قبل. هي راه قلت لك راه il suffit tout simplement de permuter A' et B ou de permuter A' et C ou B' et C وبيبان لك بان ce sont des déterminants extraits من هاد les deux vecteurs. متفقين؟ Donc puisque ces deux vecteurs sont colinéaires, donc il y a une relation mathématique entre A' et A, et B' et B, et C' et C. C'est-à-dire que A' est égal à K fois A, B' est égal à K fois B, et C' est égal à K fois C. Car V est égal à K fois U. Donc A' est égal à K fois A, et B' est égal à K fois B, et C' est égal à K fois C كيف قلت. صافي؟ Donc غادي نكتبو هادشي. Par conséquent, il existe K appartenant à R tel que le vecteur V est égal à K fois le vecteur U. Donc, A' est égal à KA, B' est égal à KB, et C' est égal à KC. تلاحظ مازال ما هضرش على les deux plans كي دايرين، باقي مازال ما وصلنا للنتيجه. Donc يلاه دروكا لقينا واحد la relation mathématique entre A' et A, B' et B, et C' et C. C'est-à-dire, autrement dit, A' et B' et C' sont proportionnels aux valeurs A, B et C. Le système précédent, le système de départ, le système du, ou bien de départ, باش بدينا, deviendra AX plus BY plus CZ plus D égale à 0. وهنا بيكون facteur commun اللي هو K facteur de AX plus BY plus CZ puis plus D' est égal à 0. N'est-ce pas? Donc là, si D' est égal aussi à K fois D, بتولي l'équation, la première équation du système هي نفس la deuxième équation du système. Parce que غادي نسامبليفيو ب K. بتولي la deuxième équation du système هي AX plus BY plus CZ plus D égale à 0. ولكن هذا الشيء بشرط إلا كانت D' est égal à K fois D. C'est-à-dire D', c'est le même nombre K fois D. يعني كاع خدينا هاد les nombres كلهم ضربناهم في le même nombre K. إذن بيعطينا نفس l'équation, c'est-à-dire les deux plans P et P' seront confondus, puisque chaque plan a la même équation cartésienne, qui est AX plus BY plus CZ plus D est égal à 0. متفقين؟ نقدروا نقولوا بأن les deux équations du système sont équivalentes. Donc نكتبوا هذه المعلومة. Si D' est égal à K fois D, alors le système deviendra AX plus BY plus CZ plus D égale à 0. هنا غتكون عندنا AX plus BY plus CZ plus D est égal à 0. Bien sûr, راه K différent de 0. Et n'oubliez pas, pour la deuxième équation de système, j'ai factorisé par K et j'ai éliminé K. هادشي علاش عطاتني نفس l'équation الأولى. Donc P est égal à P'. Donc le plan P est égal au plan P'. Car P et P' ont une même équation cartésienne. وهاد la situation تكلمنا عليها في le début ديال هاد le paragraphe, n'est-ce pas? قلنا deux plans de l'espace peuvent être confondus. هاي لقينا هاد الحالة. وثاني deux plans de l'espace se coupent suivant une droite. وهاد الحالة هي تذكرات. Lorsque le déterminant extrait ou bien l'un des déterminants extraits ديال les deux vecteurs اللي شفنا est non nul. خدمنا حنا ب déterminant AA' BB' qui est différent de 0. لقينا les deux plans qui se coupent suivant une droite delta. بقات لنا الوضعية الأخرانية. اشنا هي؟ Oui, les deux plans P et P' sont strictement parallèles. Les deux plans P et P' sont strictement parallèles. Comment on va voir ça? Donc, tout simplement en prenant D' différent de K fois D. في هذه الحالة alors puis j'écris le système AX plus BY plus CZ est égal à moins d. L'autre système, en factorisant bien sûr par k, بيولي ax plus by, a prime x plutôt, لا ax حيت قلنا a prime est égal à k fois a, plus cz est égal à moins d prime sur k. Donc, moins d prime sur k est égal à moins d. Ceci équivaut à dire que d prime est égal à kd, ce qui est faux, car d prime est différent de kd, ce qui est faux, car d prime différent de kd. Donc le système n'a pas de solution. Le système n'a pas de solution. Autrement dit, pas de point d'intersection, entre P et P'. حيت قلنا في الأول soit M le point de coordonnées x, y, z qui appartient à P inter P', puisque le point M ne se trouve pas, ou bien n'existe pas, alors les deux plans P et P' n'ont aucun point d'intersection, donc leur intersection est vide, c'est-à-dire que les deux plans sont strictement parallèles. Conclusion, P et P' sont strictement parallèles. احنا شفنا les trois cas اللي قلنا من البداية. قلنا deux plans de l'espace peuvent être confondus ou strictement parallèles, ou leur intersection est une droite, c'est-à-dire ils se coupent suivant une droite. وكاع هاد الحالات كلهم تعرضنا لهم هنا ملي خدمنا l'étude ديال le système. Donc l'étude ديال le système formé par les deux équations cartésiennes du deux plans P et P' تعطينا الحلول الممكنة. Donc on peut savoir la position d'un plan et d'un autre plan P' si on connaît l'équation cartésienne du premier plan et l'équation cartésienne du deuxième plan. يلا نكتبوا دركا le théorème ou bien la propriété ومن بعد نشوفوا des exemples pour ça. Voici notre propriété. On a parlé dans cette propriété que du parallélisme. بطبيعة الحال les deux plans se coupent. راه غادي نديروا العكس ديال هاد الهضرة. Si ce déterminant différent de 0 ou ce déterminant différent de 0 ou ce déterminant différent de 0. المهم حنا بالنسبة la propriété تكلمنا على الباراليليزم. L'espace E est rapporté à un repère OIJK, soit le plan P et P', le plan P', deux plans définis par leur équation cartésienne. Il y a l'équation cartésienne du plan P, il y a AX plus BY plus CZ plus D. Ah, je m'excuse, j'ai oublié D. كل مرة تنسى هاد D. بلاتي نصلحها. Je m'excuse, je viens de bien sûr de corriger la faute. Donc le plan P a pour équation cartésienne AX plus BY plus CZ plus D est égal à 0. Le plan P' a pour équation cartésienne A'X plus B'Y plus C'Z plus D' est égal à 0. Le plan P est parallèle au plan P' si et seulement si le déterminant est égal à 0 et le déterminant TNI est égal à 0 et le déterminant TELT est égal à 0. Donc les déterminants extrêmes les deux vecteurs U et V avec les coordonnées du vecteur U, on a A B et C و les coordonnées du vecteur V اللي هما A', B', C'. متفقين؟ هاد les deux vecteurs U et V راه غادي نشوفوهم في الدرس الجاي ان شاء الله، تيتسماو les vecteurs normaux au plan P, au plan P'. داك U de coordonnées A, B, C, c'est un vecteur normal au plan P, والآخر c'est un vecteur normal au plan P'. على أي حال، les deux plans قلنا sont parallèles si et seulement si les trois déterminants extraits sont nuls. هادوك كي قلنا les déterminants هما ديال les deux vecteurs U et V، يعني دوك les vecteurs تيكونوا colinéaires. Autrement dit, هاد A مع B مع C sont proportionnels à A', B', C'، ولا A', B', C' sont proportionnels à A, B, C. هادشي اللي داروا هنا في le cas particulier. En particulier, إلا كان هاد A, B, C différent de 0, c'est-à-dire le dénominateur, les trois dénominateurs non nuls, نقدروا نكتبوا A' sur A est égal à B' sur B est égal à C' sur C. إلا كانت هاد الحالة عندنا راه les deux plans sont parallèles. وهنا بغيت نردك ل GeoGebra باش تشوف داك l'exemple باش بدينا. هنا رديتك ل GeoGebra. هنا غادي نضرب par exemple moins 3، غادي نضربها في 4 بتولي moins 12، ولا fois moins 4 بتولي 12. غادي نضرب 5 fois moins 4 غتولي moins 20. غادي نضرب moins 3 fois moins 4 غتعطيني moins 3 fois moins 4, ça donne 12. غادي نشوف la position، بلاتي نقاد la position. غتخربق هادشي حيت هنا دارو fois، انا غندير ردها moins. قلنا moins 3 fois moins 4, c'est plus 12, plus 12، ها هي plus 12. نشوف واش هادشي بغا يتقاد. Voilà، بدا هو يتقاد. شتي، ها هما les deux plans sont parallèles. علاش انا عرفتهم غادي يكونوا parallèles؟ حيت درت واحد la proportionnalité بين هاد les nombres A B C مع A prime B prime C prime. تطلع هاد moins 3 ضربتها في 4 fois moins 4 عطاتني 12، 5 fois moins 4 عطاتني moins 20، moins 3 fois moins 4, c'est 12. داكشي علاش عرفت بان les deux plans parallèles. Donc من خلال l'écriture ديال l'équation, les deux équations ديال les deux plans، نعرف واش les deux plans sont parallèles ou non. متفقين؟ ولا كان عندنا هنا الا ضربت حتى 5 fois moins 4، ها انت الا درت حتى هي في moins 4 بتعطيني combien؟ بتعطيني لا، 1 fois moins 4 بتعطيني moins 4. ها هي بيكونوا les deux plans confondus. لاحظ مزيان، هذا بيتلاصق مع هذا، ها هما شتيهم بيوليو confondus. Il s'agit du même plan. علاش؟ لان effectivement on a la même équation. راه هنايا كاين واحد ال facteur commun هو moins 4، الا factorisيتي راه بيطيح في la même équation. هذاك الشيء علاش خرجوا les deux plans sont confondus. ملي تتبدل هاد moins 4 تعطيها شي nombre بحال plus 13، plus 13 تعطيك deux plans parallèles. شتيهم؟ ولا ما كانش la proportionnalité في هاد les valeurs، راه بيكونوا deux plans qui se coupent suivant une droite. بحال هاد moins 20 الا رديتها moins 6 ولا moins 5 بيكونوا les deux plans qui se coupent. هاهم هاو شيك، ils se coupent suivant une droite. ها راهم لاحظوا ما تيتقاطعوا هنا. شي بقاو تلعبوا غير هنايا في GeoGebra، تيبان لك هادشي اللي قريناه تاف وبسيط. هذه فرصة هائلة بالنسبة ل GeoGebra، تتوريك العجب المتعجب يعني بواحد السهولة يعني عجيبة أيضا. حنا دوك اللي قرينا بلا GeoGebra في les années 80، لاحظنا دوكا الفرق، لمسنا هذا الفرق وهذه المتعة في العمل. دروك التمارين اللي يعني تتكون كاع صعيبة في ال maths تبان لك عادية وسهلة بهذا ال logiciel GeoGebra. بلاتي نسخر هاد la figure باش تبان لك. Voilà، مازال ما تحكمت فيها مزيان. Voilà, comme ça c'est bon. شتي، هما les deux plans qui se coupent suivant une droite. باش تتعرفها ساهله، تت calculer les déterminants extraits. الا لقيتي واحد فيهم non nul، راه les deux plans se coupent suivant une droite. غتقول لي شنو هما دوك les déterminants extraits ديال les deux vecteurs U de coordonnées A, B, C et le vecteur V de coordonnées A', B', C'. Après, يلا درك ندوزو les exercices ou bien les exemples d'application. واخا مبقاش لنا الوقت، هذه راه لاخر حصه، غادي نزيد واحد 10 دقائق هنا بالنسبه les exemples. يلا، voici le premier exemple. On considère le plan P d'équation cartésienne 2x plus y moins z plus 2 égale à 0. P' d'équation cartésienne 3x plus y moins 4. Moins 4z ici, c'est moins 4z. Moins 1 est égal à 0. Vous allez déterminer la position du plan P et P'. يعني كي دايرين هاد les deux plans في l'espace. Est-ce qu'ils sont parallèles, strictement parallèles, est-ce qu'ils sont confondus ou ils se coupent suivant une droite? Puis, s'ils se coupent suivant une droite, tu vas déterminer l'expression paramétrique de cette droite. Ça y est, vous avez terminé. Et là, maintenant, on passe à la réponse. Calculons les déterminants extraits. On a, نبداو بال déterminant الاول. هو هذا غادي يكون مكون من هذا le nombre وهذا le nombre وهذا le nombre اللي عندنا هنا وهذا. N'est-ce pas? Donc on a 2, 3, 1, 1 est égal à 2 fois 1 c'est 2, moins 3 fois 1 c'est 3, 2 moins 3 c'est moins 1 qui est différent de 0. Donc بسهولة احنا غادي نقولوا بأن les deux plans sont comment? Oui, ces deux plans se coupent suivant une droite. Donc, P et P' se coupent suivant une droite delta. Suivant une droite delta. Et on va déterminer l'expression paramétrique de cette droite delta. كيف غادي نديرو؟ Vous allez voir. Bon, غادي نديرو بحال كي خدمنا la démonstration ديال la propriété. غادي ناخدو le point M de coordonnées x, y, z appartient au plan P inter P'. Ceci équivaut à, ونكتبوا la première équation ديالنا اللي هي 2x plus y moins z plus 2 est égal à 0. Ou la deuxième équation du système, il y a la deuxième équation du système, il y a la deuxième équation de l'autre plan. Il y a 3x plus y moins 4z moins 1 est égal à 0. Ceci équivaut à donc 2x plus y est égal à z moins 2. 3x plus y est égal à 4z plus 1. Ceci est équivaut à, puis ici j'utilise la méthode de combinaison linéaire pour résoudre ce système, c'est-à-dire pour trouver x et y. Donc on dit 3x moins 2x c'est x, y moins y c'est 0, 4z moins z c'est 3z, donc x est égal à 3z, 1 moins moins 2 c'est 1 plus 2 qui est égal à 3. Donc on a x en fonction de z. Donc maintenant on va chercher y. Donc 3, facteur de 3z plus 3, plus y est égal à 4z plus 1. N'oubliez pas qu'on va trouver x et y en fonction de z. Donc ça donne x est égal à 3z plus 3. On a déjà terminé avec x. Donc, 3 fois 3z, c'est 9z. 4z moins 9z, c'est moins 5z. 3 fois 3, c'est 9. Moins 9. 1 moins 9, c'est moins 8. Donc y est égal à moins 5z moins 8. Avec z, c'est un élément qui appartient bien sûr à R. Mais le paramètre là. Posons z est égal à alpha. Le système deviendra x est égal à 3 alpha plus 3 ou bien 3 plus 3 alpha. Y est égal à moins 8 moins 5 alpha et z est égal à alpha. Alpha appartenant à R. Ce système est une représentation paramétrique de la droite delta. Est une représentation paramétrique de la droite delta. Voici notre représentation géométrique dans GeoGebra. Il y a l'équation cartésienne du premier plan et l'équation cartésienne du deuxième plan. Le plan bleu rouge ou le plan الثاني راه بالزرق. Oui, l'intersection ديال les deux plans عطاتنا هاد la droite هادي وعطاونا هنا l'équation ou bien la représentation paramétrique ديالها. مختلفة شوية على ديالنا لأنه قلنا راه une droite il a une infinité de représentations paramétriques. حنا لقينا une représentation هما لقاوها ثاني بشكل آخر واستعملوا la virgule. Oui, أو هي la droite ديالنا، هي ديال la droite delta. نكبر الشكل باش تشوفوا. Voilà. Les deux plans se coupent suivant cette droite-là. L'équation ديالها راه هي هذيك اللي plutôt la représentation paramétrique de cette droite. Il y a le système اللي كتبنا x est égal à 3 plus 3 alpha, y est égal à moins 8 moins 5 alpha et z est égal à alpha. Voici notre deuxième exemple. Vous avez le plan P qui a pour équation cartésienne 4x moins 6y plus 10z moins 1 est égal à 0. Et le plan Q qui a pour équation cartésienne moins 2x plus 3y moins 5z plus 7 est égal à 0. Déterminons la position relative de P et Q dans l'espace. Allez-y, prenez votre cahier de brouillon et cherchez la position relative de ces deux plans dans l'espace. Passons maintenant à la réponse. نقدروا نشوفوا les déterminants extraits ديال les deux vecteurs U et V, dont les coordonnées du vecteur U moins 4, moins 6, 10, les coordonnées de V moins 2, 3, moins 5. غنشوفوا est-ce que ces deux vecteurs sont collinaires ou non. غنشوفوا les déterminants extraits. Donc on a, puis je pose ici 4 moins 2, moins 6, 3. 4 fois 3, 12. 12 moins 12, c'est 0. Puis 4 moins 2, 10 moins 5. 4 fois moins 5, c'est moins 20. Moins 20, c'est plus 20. Moins 20 plus 20, c'est 0. Puis le troisième déterminant extrait, moins 6 ici, 3, c'est 10 et c'est moins 5. Donc moins 6 fois moins 5, c'est moins 30. Moins 6 fois moins 5, c'est 30. 30 moins 30, c'est 0. Donc, P est parallèle à Q. Vous voyez? Deuxième méthode, تنشوفوا les rapports. Est-ce qu'ils sont proportionnels? 4 sur moins 2 est égal à moins 6 sur 3 est égal à 10 sur moins 15. Donc sur moins 5. Donc les deux plans sont parallèles. ولا نقولوا moins 2 sur 4 est égal à 3 sur moins 6 est égal à moins 5 sur 10 qui est égal à moins 1,5. Donc les deux plans sont parallèles. Puisque 7 ne s'écrit pas sous forme de moins 2 fois moins 1. Donc les deux plans sont distincts. Vous voyez? Donc ساهله بنتي. ولا نرجعوا le système ديالنا ونديروا ليه la résolution ديالو. نرجعوا le système باش نشوفوا est-ce que les deux plans sont confondus ou strictement parallèles. حنا غادي نرجعوا لل système كاع حنا نتهناو. On a 4x moins 6y Plus 10z moins 1 est égal à 0. L'autre, moins 2x plus 3y moins 5z plus 7 est égal à 0. Pour la première équation, je multiplie le tout par moins 1/2. تعطيني moins 2x plus 3y moins 5z plus 1/2 égal à 0. Ou l'un est égal à moins 1/2. L'autre, moins 2x plus 3y moins 5z est égal à moins 7. Donc, moins 1/2 est égal à moins 7. Ce qui est faux, ou bien ce qui est impossible. C'est-à-dire, il n'y a aucun point d'intersection entre P et Q. Conclusion, P et Q sont strictement parallèles. حنا عارفين بأن parallèle، دروكا ولينا تنعرفوا بأن حتى leur intersection est vide, c'est-à-dire ils sont strictement parallèles. Ce cours est terminé. Il a été préparé par le professeur Abdellatif Abdou du collège Bourj Zitoun, Marrakech. À très bientôt.